Kuya Alex. Kaya't kuman ngay buray, ti maysa, apaset, ti pakasaritaan ti biyag ko. Ammo ka nakababain ngem, saanen nga iso tinasken a panunutek pay. Nudiket din, ti adal, anaited na kanila. Ilingit naklagtan, itinagan nga Estela. Agbasbasak pa laing iti high school. Idi ta dimteng ti may sa pasamag iti biyag ko. Adyak tupulos malipatan. Pasamak anang ibabain unay kaniyak. Kadagiti parents ko, dagiti kakabagyak, ken gagayem ko. Iti tawen ko a 16. Naadaanak iti boyfriend nga awagan talatan tinaga na Brian. Ni Brian ket agkaeskolaan kami. Kanayon kami nga kuy-kuyo nga mapanagbasa ken agawid kaagkaruba kami lain. Iti na minsan na Sabado napan kami akadwami dagiti gagayem mi. Idyay karayan. Tapno iti kasta, ket celebraran mi, ipanagkasangay ko. Kasta unay a video ke, ta mahilig kami nga rod nga agpada kani Brian, nga agkanta. Ado timakan, nga agkakaimas. Tain sa ganaan na kami nga rod, dananang kenitatang. Agsipod, tasyak ti inaunami nga kakabsat. Ken jakmet panagpangas, Kuya Alex, siyak ti rank 1, ijay eskwela mi. Siyak pa'y ket di tinakaala iti corona, idi adda na angay, a beauty and brain contest, iti eskwela mi. Nakapatpatay gaglaunay kadananang kentatang. Ket numabalin, ited da amin na kayat ko tapno kanulaeng agsingsing petak ken igaed ko ti agbasa. Tasyak kanulaeng tinamnamada ang makalungaw itiriga ti panagbiag. Nakaragragsak kami anang selebrar ti panagkasangay ko. Ket siyempre, nga adda video ke, addamet latatay kabulbulon na asang kabasit a mainom, ken kasta unay pulutan. Idion unana, jak pulos pinadas ti iminom. Gaputat jak talaga kayat, ken mabainak pay kadigiti parents ko. May sapay, ubingak pay laeng ken kaslan na laada kitaen ti babae nga ginom. Nagtultuloy nga rod ti kankanta ken ininom. Nakaragragsak dayta panagkasangay ko. Agingga anadanon ti sumitnget. Nagpakadandana ng kentatan. Taumunada kano'y ijebalay. Inbilin the met kini Brian nga itulunugnak ti ijay balay. Iti di mabayag. Mariknak latan ang maulawak. Ket Diyos met laeng ti ininom ko. Jakon napupuutan pay ti simmaruno anapasama Kuya Alex. Agingga ang mariknak tinakasaksakit. Kasta unay asakit na, Kuya Alex. Abos man pa'y kanakatangtangken, jay bangko anang ipaidaan da kanyak. Nakitak ni Brian may Miss Isem, ang nakatakder, iti sa kaanak, ang nakaigda, Kuya Alex. Aray ko,
Aray! Nagsakit, Brian. Aray ko nagsakit. Hustunan, Brian. Hustunan. Iti laksid, ti pinagasog ko, iti kasta unay asakit, Kuya Alex. Intultuloy lata ni Brian, ti aramiden na kaniak. Mangig kumitikat katawa, dagiti daduma abarkadak. At dapiket di, mangibid video, iti aramiden ni Brian kanya, Kuya Alex. Aray ko, Brian! Aray! Hustunan! Nagsakit, Brian! Hustunan! Kalpasan di sumagmamano a minutos. Insardeng ni Brian tiar aramiden na kanya. Ay, salamat. Salamat. Nauksot metlaengen. Tay dakkel a puris anapat daka. Uray la nagdardara ti sakak na imbaglaengen, Kuya Alex. Na imbaglaengen ta nakasingsingpet ni Brian. Ta inan anusan na asinudak ket na ikat metlaeng tuy puris ti sakak. Nagpanaas pekit di sinibugan na iti alkohol. Napurisan nak gapukano iti bartek ko ket agtray tarayak jay igid karayan. Tinakababain, Kuya, napasamak. Ketne, kasta unay a panagsarsarwak. Nakadugdugyot tilangak. Nakabangbangsit ti sangaw ko. Nagbangsit ti angot ko. Nakasaksakit ti ulo. Nakasaksakit pa ito yung sakak. Agdiwer-diwer ka magna. Hay, nakababay na talaga. Kunak no Diyos laeng di ininom ko, kita damit gayam inmix da a gin. Loko at talaga dagito'y agagayem ko. Inranta da kabinartek, takitain da kanunuan na tilangak amabartek. Ket kasjay, nagdiwar-diwar, nagsarsarwa, ken noan nyala kanuditan nga insasao. Naimbaglaengen ta addalat ni Brian, anangas asikaso kanya. Kinibkibin na. Binagkat nak peket di idi. So nga inparabaw na kije bangko. Anakatangtang ko. Daita. Ti istorya, Kuya Alex. Lesson learned, Kuya. Don't drink if you can't handle it. Tay kunadan. Ni Ilocano managbabain. Ngem numabartek, mangibabain. Tuy pagayam mo, Stella.